Tá víreas electrónach nua ann mar thora ar ansaí electrónach domhanda a tharla cúpla lá hen. Tá an ansaí seo fósagal ar aghaidh fé láthair. Dhéanann taighdeoir mbogearraí líseacha Jacob Krustig fisrithe fan scíl. Agus dar leis had breis 36,000 riomhar ar fud an domhan tar éis an víreas a fháil. Wannacry is ainm den víreas sin. Aibríonn sé Windows a 7 agus leaganacha a tháinig roimhe. Meastar gur dhéann grúpa hackers de shadow brokers an víreas sin. Rinne siad ansaí ar ospidéal comhacht telecumarsáide agus eile. Agus déidir leis teachta riomhara ar bith na fuil Nuashonrú mar is cuí. Mbogearraí éirice a thaidh gceist le Wannacry. Ciallaíonn sin go bhfuil na cóid áitiúla ar fad sa riomhara cryptithe aige. Os clíonn sé faoineog chun Díchriptiú a dhéanamh ar an cód go hiasca má éigtar $600 den hackers. Mar níochttar an airgid leisteigh de gá lá beidh crista den riomhara. Is cinnte gur mór an aghaidh beidh dospidéal agus comhlachtaí eile. Bhí mail curtha ar an teirbhís an annachchuid dospidéal mar thoradh. Bhí orthu annachchuid achar a ágáil gan cuairm. Gan ghlóchaach le cásan na éigeandála a chlárú go haine eile le peann agus papír. Sin rud ná ní teicnúlacht nua í Wannacry in éair. Díchúis go raibh leis cepa ar fud an domhan cóthaíosca sin. Nar chóirú gach riomhra bhí cosanta in aghaidh bhagartaí do le héidir sin. Sin níorna lán ná ba chóir ach níl. Is minic a bhíonn sean leaganacha Windows in úsáid in ospidéal. Tá córas ibriúcháin ar nós Windows a 8 agus a 10 an dá lá le víreas mar sin gan stró. Ach níl córas nua mar sin in úsáid i ngach chéanáid. Bhí ar Microsoft pacha Nuashonrú de Windows XP a orbert chun an víreas sin a chosc. Ma ha ceann den is seanna chóras ibriúcháin na gutsa moltar dit sa na honrú cólua agus is féidir. Tá siad ar fáil ar thaobh oifigiúil Microsoft agus tá nasc híos sa bhosca eolais. Níl aon áras ach gur chuir sin tús le díosbóireacht ar fud na héidir lína. Is léir nach mbeadh á riomhar cósábháilte agus is maileann. Ach cad ceapan tusa, aber liom híos. Slán libh! Víreas cantóirdach. Time.